يا عبادي, хӀай сан лайш, алий. Хьан ойла йой, дас-нанас ша бохург ма ца дина доьзалхочуьнга. И бакъволу деш дацахь а, дешнашца ала а муха олу дукха сиха. Ша дуьххьара оьгӀаз доьдушехь, я дийнахь иттуза а муха олу: «Со хьан да вац, со хьан нана яц, хьо сан кӀант вац, хьо сан йоӀ яц». Иштта дӀа. А хӀун динчун хӀун хилла, а цхьа бохург ца дина аьлла. Цхьана хӀуманна тӀехь ша реза воцург нисделла аьлла. ХӀара декъа къамел бен ца хиллехь а, вайн девза-кх, вайн юкъахь муха лела, иштта кхин дан хӀума ца хилча, хӀара цхьа лела и доьзалхо воьлча, ша динаца хоттаделла зӀе йолуш, бух болуш хӀума иза дацахь а, вайн юкъахь леларг аьлча. Долар ваьккхина доьзалхо олий, дӀа муха хьедо нахана. А Аллахьа и дерриге ца до. Хьо кхетий тӀаккха хӀокху юкъара дацахь, вай кхуза юкъ кхоьссича цхьа доццу. Хьо кхетий и Аллахьа хьо кийрахь лелийначу хьан ненал а чӀогӀа хьоьца къинхетаме ву бохучух кхетий хьо? Уьш ша декъа дешнаш даций. Хьо кийрахь лелийначу хьан ненал а чӀогӀа хьох къа хета Аллахьан бохучух кхеталой хьо тӀаккха? Иза декъа, бекъа хьехам и баций, и боккъалла дерг дуй кхетий хьо тӀаккха? И хьо кийрахь лелийна нанас хьоьга хийлалуз, муха олу: «Хьо сан кӀант вац, сан йоӀ яц, со хьан нана яц», цу дас а хьоьгара цхьа ледарло йоллушехь. Боккъал дан а муха до и санна дерг, долар ваккха олий. Амма Аллахьа хӀокху дуьнен чохь мел долу хьарам дерг дина, хӀокху дуьнен чохь мел долу боьха дерг дина, хӀокху дуьнен чохь мел долчу зуламах, харцонах, боьхаллах хьо чекхваьллехь а, «لا تقنطوا من رحمة الله», Аллахьан къинхетамах дог ма дилла алахь аса лайшка, дӀаалахь цаьрга, дӀахаийтахь царна иза боху. ХӀунда аьлча ша муха Аллахь ву хаьий хьуна? «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Ша мел долу къинош гечдеш ма ву ша. Аллахь геч ца деш къа дан ма дац дуьнен чохь ахь тоба а дина, хьо Аллахье вирзича. Аллахь геч ца деш цхьа а къа дац, ша мел долу къинош шан гечдеш ма ву ша, дӀаала аса лайшка. Ахь ойла йо юха, дика ладогӀа цу аяте. ДӀаала аса боьха хӀуманашка ца боху Аллахь. ДӀаала аса хьакхарчашка ца боху Аллахь. ДӀаала и шех йолу аса боьхачу нахе ца боху Аллахь. ДӀаала цу боьха зуламхошка ца боху Аллахь. Сан лайшка. Сан лайш ма бу уьш. Аса сан лайшка дӀаалахь, Аллахьан къинхетамах дог ма дилла алий. Ахь ойла йо юха Аллахь и хьаьнга бохуш ду? И ерриге боьхаллах чекхбевлла юха Деле бирзина, тоба а дина, дика Ӏамалш ян хӀиттина, Далла тӀе бирзинарш, хӀорш шина шен лайш бу, ша къинтӀера ваьлла, гечдина царна аьлча, жима кхечу кепара хилар иза. Иза дац цу кхана дуьйцуш. ХӀинца а шайн боьхаллехь болу и боьха нах бац, церан хьокъехь бу Аллахь, сан лайшка дӀаалахь, аса сан лайшка, и боьха хьакхарчий йолу и лайш юй, цаьрга дӀаалахь боху Аллахь. Амма вай санна и хьакхарчий, и боьха хӀумаш ца боху Аллахь. Мелхо аса сан лайшка. Аса къиношлахь дӀа бух бахана болу сан лайшка дӀаалахь, хаийтахь царна, вовзийтахь царна ша. Аллахь гӀерта, ша хьуна вовзийта, и вовза хьо ца гӀертахь а. И вевзича хьан хьал муха хир дара, и вевзича, и Аллахь, цуьнан цӀераш, цуьнан куцаш хьуна девзича, хьо муха хир вара хууш кхеташ волу Аллахь, ша хьуна вовзийта гӀерта иза. ДӀаала цаьрга, хаийта царна, вовзийта царна ша. Ша муха Дела ву хаийта царна. Ша муха Аллахь ву. Ша муха къиношна гечдеш, къинтӀера волуш Дела ша ву хаийта царна, боху Аллахь. ДӀаала цаьрга, хаам бе цаьрга, дӀакхачаде цаьрга. Оцу кепара боьхалле кхаьччаьрга, хӀаъ, цаьрга дӀаала. Дика ду цу боьхалле кхаьчча йолу оцу боьха хӀумашка, хӀан-хӀа, цу боьхалле кхаьчча болу сан лайшка дӀаалахь, боху Аллахь. Цу лайшка дӀаалахь. А хӀун ала цаьрга? Жоьжахатаца кхаъ бу шуний, Делах девлла шуй, Дала цкъа гечдийр дац шуний, дог дилла, шаьш дийриг дина девлла шуй. ХӀан-хӀа. Мелхо, لا تقنطوا من رحمة الله, АллахӀ къинхетамах дог ма дилла ала цаьрга. АллахӀ къинхетамах дог ма дилла алий хаам бен цаьрга сих. Уьш шена цхьа кхачале, дуьхьал кхетале, тӀаккха тӀаьхьа хир ду. Цига цхьа кхачале, дӀахаийтахьа цаьрга, мел чӀогӀа уьш цу къиношлахь хӀаллакьхиллехьа а, цу къиношлахь бух баханехьа а уьш. Хаам бен цаьрга, дӀахаийтахьа цаьрга. Шен къинхетамах дог ма дилла алий, аццалайшка дӀахаийтахьа цаьрга. ХӀунда аьлча дерриге къиношна гечдеш ма ву ша. Хьо хаза ма хезна, довза ма девза дийцар, 99 стаг вийначу стеган дийцар. Цхьанна Ӏибадат деш стагана тӀе вахана, Ӏилма долуш вацара иза, амма Далла тӀевирзина Ӏибадат деш стаг тӀе вахана хаттар дича, иштта болх бина ша, АллахӀ шена гечдийр дуй аьлча, вай ма-аллара, хьо боьхучу хӀуманна муха гечдийр ду? 99 стаг вийна бохург ду. Гечдийр дац хьуна Дала аьлча, тоьхна иза вийра цо. ХӀинца 100 вийра цо. Цул тӀаьхьа Ӏелам стагана тӀе вахана хаттича, вай, муха? Делан къинхетамах хьо ваккха, хьуна Дала геч ца дан, Делан къинхетаманний, цу Дала гечдарний, хьуний юккъе пардо хӀун ду, цхьа а ма дан дац. Хьо дуьнен чохь мел ву? Гечдийр ду дера. АллахӀ гечдира цунна. 100 стаг вийна волу. А цхьа стаг вер къа, хьажа хьо, цу Къуръано муха дуьйцу. Оцу кепара долу и доккха ирча, къиза Ӏазапца АллахӀа вайна довзийтина долу къа, и къа 100-зза динарг, 100-зза и къа динарг АллахӀа гечдира цунна. Иштта Дела ву, и хьан Дела АллахӀ. А хьуна вевзий иза иштта? Хьуна вевзий и хьайн Дела АллахӀ? И вевзича, хьуна и веза а веза, и везча, хьуна цунна хьалха хотта, цо бохург кхочушдан, цо дихкинарг Ӏаддита хьуна ачче а дер долуш, вевзий хьуна и хьайн Дела, цуьнца хьуна марзо а хила даг чохь. Хьайх къинхетам беш, хьайх къахеташ йолу хьайн нана, хьайн да санна, хӀан-хӀа, кхин а чӀогӀа хьуна и АллахӀ тӀаккха везар а волуш. Ахь дустахьа хӀокху вай далийначу масалца. Муха оцу кепара ша мел дерг ша хьуна латтош волу АллахӀ. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. АллахӀа хьайна делла ниӀматаш хьо дагардан ваьлча, хьоьга дагар а далур доцуш. Дагардан боху хьуна. Кхетий хьо церах, хӀора Дала хьуна делла долчу ниӀматан мах дӀабалар ца боху хьуна, и дуьйцуш дац. Деккъа АллахӀа суна хӀара а делла, хӀара а делла, хӀара а делла алий, дагардан хьажа, хьоьга дагар а далур дац уьш. Хьо дагардина вер а вац уьш. Ас кхин дика алий хьоьга, хьуна хуур дац АллахӀа хьайна делла долу ниӀматаш дагардан. Хьуна хуур а дац. Ахь дагардийр дерш, ас алий хьоьга, хьайна елла машен, хьайн киснара ахча, хьайн хӀусам, ахь уьш дагардийр ду. Хьуна дага а ца догӀуш долу даккхий ниӀматаш. АллахӀа ас дерригенал даккхий долуш хьайна делла долу ниӀматаш. Хьуна гуш доцуш долу, хьайна деллий ахь тидам ца беш долу. Цхьамма самаваьккхича бен, цхьамма дийцича бен, хьуна довза а ца девзаш долу, иштта долчу ниӀматана айхьа баркалле хьо хила везий, иза а Дала делла ниӀмат дуй. Хьоьга хаттар дича, хӀара Дала делла дац хьуна аьлча-м, ду эр ду ахь. Амма хьан хӀинца хьекъал сар вай дуьйцуш лаьтташехь, хӀара вай дуьйцуш лаьтташехь, вайга хӀинца хьахалур дара, хьуна цкъа дага а ца деана долу ниӀмат АллахӀа хьуна делла долу. И бохург ду АллахӀа. И АллахӀа хьайна делла ниӀматаш дагардина а вер вацара хьо бохург. Уьш дагардалур дац хьоьга. Оцу кепара хьуна ниӀматаш луш волчу АллахӀана хилла ву хьо Ӏеса, цо елла йолу могушалле царний, цуьнан латта тӀехь, цуьнан стигал бухахь, цо делла долу хӀаваъ чу а уьйш, цо беллачу ницкъаца царний, цо белла маттаца я лергаца я бӀаьргаца, цо делла куьг-когаца царний, ахь ойла йой, и ша дерриге а доллушехь. Цу ша дерриге а, и ша делла хьайна доллушехь, оцу дерригенна хам я пусар ца деш, хьо шена дуьхьал ваьлла, Ӏеса хилла, оццул боьхачий ваьлла, оццул хьо цу боьхаллехь буха хьо вахана волчу хенахь, тӀаккха а боху АллахӀа: «قل يا عبادي الذين أسرفوا», дӀаалахь аса лайшка, аса лайшка, аса къиношлахь бух бахана болу. ДӀаалахь цаьрга: «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀ къинхетамах дог ма дилла алий, хаам бехьа цаьрга, боху АллахӀа. Хьо и ша дерриге вовшах а тоьхна цуьнга хьаьжча бен хьо дика кхеталур вац. И АллахӀ, хьайн Дела АллахӀ муха Дела ву? И ша дерриг вовшах а тоьхна хьо цу аятан ойла хӀоьттича бен, хьо цунах кхеталур вац, хьайн Дела АллахӀ и муха Дела ву? И маццул къинхетаме Дела ву, маццул хьо баркалле ца хуьлуш волу Дела ву, маццул хьуна диканаш дина волу Дела ву, маццул хьуна дика лууш волу Дела ву иза. Хьан дена, нанна ца лаьа хьуна дика АллахӀан луучул. АллахӀан хьуна хила луучул дика хьуна хила хьан дена, нанна ца лаьа аларам кӀезиг ду, царна и лаийта далур дац шайга. Лаийта гӀиртича, церан ницкъ кхочур бац. АллахӀан санна чӀогӀа шайна лаийта хьуна дика. Иштта Дела ву и хьан Дела АллахӀ. Ца вевза-кх адамна. Вовзахьара шен Дела АллахӀ адамна чӀогӀа мерза хӀума дара иза. ЧӀогӀа мерза хӀума, цуьнан марзонах хьо вузур воцуш, цуьнан марзонах хьо мелхо даиман вуьзна лаьттар волуш. Цуьнан марзонах хьо даиман вуьзна лаьттар волуш, хьо цкъа а мацлур воцуш, оцу кепара мерза. Юха тӀаккха адамна ца вевза шен Дела. Цундела хуьлу цу адаман юкъахь хуьлуш долу дӀа мел дерриг, Ӏесаллица дерг, цу Делан омранаш, цуьнан дозанаш хедадарца дерг, и дӀа мел дерг. Шайн Дела ца вовзар. Вовзахьара адамна шен Дела, кхин хӀумма ца хилча, кхин хӀумма ца хилча, хӀокху кепара, ахь ойла е юха цу аятан, оцу кепара, цу аятехь дуьйцуш долу и цхьа аят кхачаме дара, оцу кепара хьоьца къинхетаме волчу Делах эхь мукъане хетар дара хьо. Эхь мукъана. Кхин хӀума ца хилча. Дукха ца везча, жоьжахатех ца кхерча, ялсамане оьшуш чуьра ваьлла вацахь, эхь мукъана а деккъа цу Делах, цу АллахӀах, эхь мукъана а хетар дара. И Дела вовзахьара адамна. И ца вовзар ду ша мел дер, ша мел болу бала адамера. Оцу кепара хьоьца къинхетаме, и къинхетам хьуна лууш волу Дела ву и хьан Дела АллахӀ. И къинхетам хьох бан лууш волу Дела. Ша кхоьллинчу 100 къинхетамах цхьана къинхетам бен бац цо кху латта тӀе боссийнарг, важа 99 къинхетам къематдийнахь бийр болуш. Ай цхьа къинхетам муха бу? Нанас шен берах беш болу къинхетам. Ахь ойла йой, цхьаъ. Иза нанас шен берах моццул къинхетам бу, и бу. А хӀун хир ду аьлла хета хьуна, кхин 99 къинхетам АллахӀа шен хьан гучубаьккхича? И ву хьан Дела АллахӀ. Цу Далла хуьлуш ву хьо Ӏеса а тӀаккха. Цу мархи баттахь цхьаьна, и мархи бутт ма бу цундела, цу къинхетамаш Дала хьох къинхетам бина хьуна баийтина совгӀат хьо ца кхетар-кх. Хьуна делла совгӀат хьох къинхетам бан лиъна. Цу мархи батт чохь йина хьуна юха а Лайлатул-Къадр буьйса, и йолуш 1000 баттал а еза цхьа буьйса, 1000 баттал, ахь ойла йой цуьнан. ХӀокху дуьнен чохь муьлха паччахьийн неӀаре гӀо хьо? Ахь сагӀа дехча, ахь хьайн къа бала балхийча, хӀун лур ду цо хьуна? Моццул, моццул. Хьайна луучул дагардехьа. Хьайна луучул сурт хӀоттадехьа, хӀоккхул аццул алий. АллахӀа 1000 батталла деза. Моццул и деза бохург, маца миллиард, маца триллиард ца хаьа. Дуьту вай иза ца хууш дерг, хууш дерг и 1000 бутт бу-кх, масала. 83 шо 4 бутт. Ахь ойла йой цуьнан. Цхьа буьйса Далла дӀало ахь, 83 шарахь 4 баттахь дина цо оцу бусан дина долу Ӏибадат аьлла Дала дӀаяздо хьуна. Ахь сурт хӀоттадой хьан Дела муха Дела ву? Ахь сурт хӀоттадой цуьнан къинхетаме? Хьо кхеталой, моццул хьуна дика лиъна цуьнан? Моццул чӀогӀа хьо юха гӀерташ волчу, хьо биъ ког гӀортийна юха гӀерташ волчу ялсамани чу хьо вахийта гӀерташ дӀатоьтту цу АллахӀа. Ахь цунца ойла ца йо, сурт ца хӀотто цуьнан. Моццул чӀогӀа биъ ког гӀортийна хьо дуьхьал вуьйлуш ву цу ялсамани ца ваха, АллахӀа моццул чӀогӀа хьо дӀатетташ ву цига. Массо а агӀор хьуна аьттонаш беш. Цхьа буьйса 1000 бутт. Ахь ойла йо, цхьа буьйса 1000 бутт. 83 шо 4 бутт хан ю иза. Иштта, иштта Дела ву хьан Дела. Корта айббина, корта айббина хьо миччахьа а хьайн Дела АллахӀ вуй, цхьаннах лечкъо, я юьхьӀаьржа хӀитта, я хьуна юьхь кӀам боцуш, хьо вуьсур воцуш. Массанхьа муьлхха керстан хьалха корта айббина, хьайн Дела мила Дела ву вийца, и хьайн Дела муьлха Дела ву гайта, цу Далла ламаз дан хӀотта а шен хан тӀе ма кхаччахь, цхьана а дех эхь ца хеташ хьо ламазе хӀотта а, хьан корта айба йиш йолуш волу Дела ву и хьан Дела. Хьо корта айббина, хьо хьайн айббина болу корта ахь цкъа а охьа ца бахийта хӀокху дуьнен чохь хьуна тоьур дерг цхьа хӀума ду, кхин цхьа а хӀума ца хилча. Цхьа а куьг, ког доцуш, чоллакх, хӀокху дуьнен чохь мел долу сакхтал хьайна тӀехь долуш хьо хилча, хӀокху дерриг дуьнен хьалха и ирх айббина болу корта цу стигалах хьала а тоьхна, корта ирх айббина хьо лела хьуна дозалла долуш цхьа хӀума. Хьан Дела АллахӀ хилар. Сан Дела Ӏийса ву бохуш хьо лелаш ца хилар, сан Дела Ӏузайр ву бохуш лелаш хьо ца хилар, сан Дела до тӀулг, сан Дела до жаӀар, сан Дела до цӀу бохуш хьо лелаш ца хилар, сан Дела АллахӀ ву бохуш хьо лелаш хилар. И цхьа хӀума тоьуш ду хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь мел долу сакхт хьуна тӀехь хилча, стигала хьалакхаччалц корта ахь хьала айба, и цхьа дозалла тоьуш ду хьуна. Оцу кепара волу Дела хьайн хилча хьуна кхин хӀун эшар? Оцу кепара хьайна дика лууш, оццул хьайца къинхетаме, оццул хьоьга дог ма дилла бохуш волу Дела хьан хилча. Оццул дог ма дилла бохуш Дела. Ма дилла, дӀахаийта цу сан лайшна бохуш. Ва оццул боьхачу вибевлча цу хьакхарчашна, хӀан-хӀа, цу сан лайшна. Оццул боьхачу бевллехь цу сан лайшна дӀахаийта. Сан къинхетамах дог дилла ца дезий. لا تقنطوا من رحمة الله, ма дилла АллахӀ къинхетамах дог. ХӀунда аьлча, хӀунда ца дуьллуш ду, я АллахӀ? إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ша мел долу къиношна гечдеш ма ву иза. Цо геч ца деш къа дан ма дац, хьо тоба а дина цу АллахӀе хьо вирзинчул тӀаьхьа. Иштта дерг дан ма дац, ша мел долу къиношна гечдеш волу АллахӀ ма ву иза. Цундела дӀахаийта цаьрга, хаам бе цаьрга сиха. ТӀаккха цу АллахӀе тоба дина хьо верзар бен, кхин цхьа а хӀума дац хьоьгара оьшуш. Ахь и тоба дича, хьажалахь, хьан Дела юха муха Дела ву. Ахь и тоба цу АллахӀе дича, цу АллахӀа тӀекхета, ахь и ца дича, цуьнан галдала мискъал зарратал хӀума дац. Амма хьоьгара цхьа а хӀума оьшуш воцуш, ахь тоба дича тӀекхета а ца дича, галдала а цхьа а хӀума доцуш волчу цу АллахӀан ахь тоба дича муха хуьлу хаьий хьуна? Пайхамар хьадисехь дуьйцу вайна. Муха хир дара, эрначу арахь, гӀам аренахь, го баьккхина цхьаннахьа тӀекхача адам я жин доцчехь, шен эмкалца юург-мерг ерриге тӀехь йолуш, шен эмкалца ша цхьалха висина садаӀа дӀатаьӀӀанчохь стеган эмкал едда карийча ша вижинчуьра самаваьлча. Моццул холчу хӀуттур вара иза. Хьагаллийна, мацаллийна, аса дерригенна ша кӀелвисина. Кхин цхьа а тӀекхача меттиг бац, я гӀаш некъ барх ша цхьанхьа кхочур вац аьлла, валар дуьхьал вирзина ши ког хецна охьахиъча иза. Аса охьахиъинчохь бӀаьргаш къевлина, юха бӀаьргаш хьабиллича, шена хьалха лаьтташ, аса шен дерриге а дуарца, маларца и шен едда йолу эмкал карийча, моццул хазахетар дара цу лайна. Аццул хазахета хьуна боху хьоьга АллахӀ шена, хьо тоба дина шен вирзича. Ахь ойла йой цунна? Ахь ойла йой, муха Дела ву хьан Дела? Ва хӀун нисло цу АллахӀе ас тоба дича? Цхьа а хӀума. Ца дича ас и тоба, хӀун галдолу цунна? Цхьа а хӀума. ТӀаккха Аццул хазий Аллахьна? ХӀа, аццул хаза хета цунна. Цо тоба къобалдийр дара тӀаккха аьлча кхетало вай, амма хазахетар аьлча кхетало вай. ХӀоккхул хазий далийначу масаллех кхийтина йо, хьадисехь далийна масал ду хьуна. Аццул чӀогӀа хазий, аццул чӀогӀа хаза хета цунна. ГӀийла, миска когах къоскалга Ӏоттаделча, чохь де доцуш волла, ахь тоба дина хьо шега вирзича, аццул хаза хета цунна. Хьо вола шега боху Аллахь, хьо верза шега боху, хьо шега верзахь боху Аллахь хьоьга къудси хьадисехь. Тоба дина хьо шена тӀеволалахь, ша хьаьдда вогӀур ву хьуна тӀе. Ойла йой, хьо шен агӀор, хьо схьаволалой тоба дан дагадеана, ша хьуна дуьхьал ван хьаьдда вогӀуш карор ву хьуна. Хьо шега вагӀахь, хьо шега верзахь боху Аллахь. Хьалажа стигалахь мичахь ю и марханаш? Кхаьчна хьо цига кеман тӀе ваьлла, оцу мархашка тӀекхаччалц хӀара дуьне дуьззина къинош хьан гулделча, маццул хир дара хьан уьш? Аццул къинош царна, аццул къинош гулдина уьш вовшах а тоьхна, хьо шега верзахь нагахь тоба дина. Ша аццул, аццул и мархашка тӀекхаччалц хӀара дуьне хьалдуьззина, къинхетамца, гечдарца хьайна дуьхьал вогӀуш карор ма ву хьуна, ахь шеца цхьаьна накъост ца лаьттачхьана боху хьоьга цу Аллахь. Хьо кхетий хьайн Дела, муха Дела ву хьан Дела Аллахь? Хьан Дела Аллахь моццул къинхетаме, моццул дика Дела, моццул хьуна дика лууш волу Дела ву хьан Дела. Ахь сурт хӀоттадой цуьнан? Сурт хӀоттадан я кхета хьекъал кхуьур дац цу дерригенна тӀе. Амма хьуна и хьайн Дела вевзича, хьуна цу дерригенах болу чам-м кхетар бу. Цу чомо, цу кхетта болу чомо хьо верза а веш цу Аллахье, хьуна атта а беш и некъ, хьо юха а воккхуш, цу Аллахьан Ӏеса болчу некъах хьо юха а воккхуш. И болх-м бийр бу цу гӀуллакхо хьуна тӀехь, хьуна вевзича и хьайн Дела муха Дела ву. Моццул къинхетаме, моццул къиношна гечдеш, моццул хьуна дика лууш. ТӀаккха цу дерригенна вай дуьйцучун, цу Деле хьо верза, цу Делан къинхетаме ахь сатийса, цу Делан гечдаре хьо хьежа, уггаре боккха аьтто бу хьуна хьан дахарехь мархий бутт. Цу мархий батта юкъахь уггаре чӀогӀа сатийсаме буьйсанаш ю хьуна цу мархий бетта тӀаьххьара йисина йолу итт буьйса. Айба хьайн ши куьг, кхин хӀумма а дац хьуна хьоьгара оьшуш дерг. Вожа сужуде цу Аллахьан, кхин цхьа а хӀумма а дац хьуна хьоьгара оьшуш дерг. Цхьа а сом дала а ца деза хьуна. Кхин цхьа а хӀума дан а ца деза хьуна, цхьа а битонаш кего а ца деза хьуна. Цхьанхьа а ваца а ца деза хьуна, цхьа а хӀума дан а ца деза хьуна. Ши куьг айбина цу Аллахье хьо верза а бен. Я гора воьжна сужуде цу Аллахье хьо товжа а бен, кхин цхьа а хӀума ца оьшу хьуна хьоьгара. Хьоллехь карор ву хьуна Аллахь, хьайн къиношна гечдеш. Мелхо а хьоьга хьоьжуш Ӏаш, хьоьга хьоьжуш Ӏаш. Ахь шега дехаре, хьуна жоп дала. Хьо шега верзаре, цунах самукъа дер долуш, хаза хетар долуш. Иштта ву и хьан Дела Аллахь. Хьуна кхин боккха аьтто хьайн дахарехь я шар чохь богӀур боцуш, боккха аьтто бу хьуна мархий бутт, къаьсттина цунах тӀаьххьарлера итт буьйса. Хьайн дерриге къиношца цу Аллахьега хьо верза. Хьайн дерриге къиношца, цу дерриге къинойх Аллахьега ахь тоба дан. ТӀаккха Аллахь, хьо даггара цу Аллахье вирзича, хьан деррига дахар хийца а хийца, эхарт дахар а цхьаьна. Эхарт хьан дахар а цхьаьна хийца а хийца цо тӀаккха. Цо хьан къиношна гечдарца. И къинхетам хьуна тӀебоссабарца. Далахь хаттар, муха хир ду и цу Деле верзар, цуьнга ахь и ши куьг айбар, хьайн къинош сужуде воьжна ахь цуьнга далхор, хьан даггара хир дуй иза? Иза хьуний Даллий юкъахь. И Аллахь хьан даг чу хьаьжича, карор дуй цунна хьан даг чохь, хьо баккъалла а айхьа лелийначух дохко ваьлла. ТӀаккха а бен дац хьуна тоба хьан къобалдеш, цу тобан бехкамах цхьа бехкам бу иза. Цу Деле хьо верзар, и тоба дар, и цхьа доьшуш кехат дац. Иза цхьана моллан тӀе а вахана, тӀаьхьара ала дезаш дешнаш дац цигахь. Тоба дар хьайн къиношна хьо дохко ваьлла, ахь Ӏаддитина, Деле ахь хьайн гечдар дехар, и ду тоба, цунах олуш ду. Иза ахь айхьа деш ду, цхьанний тӀаьхьара ала дезаш я цхьаммо делла кехат деша дезаш дац, ахь айхьа деш ду. Хьайн къинош, хьайна вевза хьуна хьо. Хьайн дерриге къинош дага а оьхуьйтуш. Даккхий къинош хӀора ша-ша доккхуш, я АллахӀ, хӀокхунна, хӀокхунна, хӀокхунна гечде суна бохуш. Цу Деле хьо верзий, хьуна карор ву хьуна и Дела хьайна гечдина. Амма цо хьуна и гечдан, и тоба хьан къобалдан кхоъ бехкам. Даггара хьо дохко валар. Боккъалла а, хӀунда дели соьгара иза? ХӀокху кепара волчу Далла хӀунда хили со Ӏеса? Хьан даггара дохко валар, маттара дохко валар ца боху ас, даггара. АллахӀан хьан гур дерг дог ду, хьан матта бац, АллахӀ хьожур верг. Даггара хьо дохко валар, хӀунда ди ас иза? Цул тӀаьхьа кхин цкъа а дийр дацара ас иза, я АллахӀ, аьлла, хьо чӀагӀвалар, ахь и, цул тӀаьхьа хьоьгара и далахь а, хьоьгара и далахь а, хӀинца хӀокху сохьта дийр дац, я АллахӀ, кхин ас и цкъа а аьлла, хьо чӀагӀвалар. КхоалгӀа, хӀинца и хьайн бала Деле балха бехьа, хьайн къа бала балхош цуьнга вожахь, гора сужуде, гечде хьайна бохуш. Хьо цу сужудера хьала таӀлий карор ву хьуна АллахӀ, гечдина хьайн дерриге къиношна. Хьайн дерриге къиношна гечдина карор ву хьуна АллахӀ. Оцу кепара баккъал даггара тобанца хьо цу АллахӀе верзахь, и хьуна гечдан уггаре боккха аьтто и мархи бутт бу хьуна. Кхин цул боккха аьтто хьуна шар чохь богӀур боцуш болу аьтто. Цу баттаха уггаре чӀогӀа сатийсаме дерг и тӀаьххьарлера 10 буьйса а ю хьуна. Ма балийта аьтто керара. ТӀаьххьарлера дисина денош бен дац хьуна. Ма бахийта аьтто дӀа, кхин къа айхьа ца хьегахь, кхин хӀума айхьа ца дахь, цу хьайн къиношца мукъана верза цу Деле. И къиношах дӀацӀанвалуш мукъана а вала гӀорта кху мархи баттах ара. Даккхий лаьмнаш санна Ӏамалш кху мархи батта чохь айхьа хьайна кеч ца йинехь а, уьш я хьо ца кхиънехь а, уьш я хьо гӀийла хиллехь а, хьайна тӀехь цхьа къа дисна а долуш ма вала кху мархи баттах ара. Цхьа къа хьайна тӀехь долуш ма вала кху мархи баттах ара. Уггар кӀеззиг айхьа кху мархи баттах оьцур болу пайда хилийта, ша мел долу къиношна АллахӀа хьайна гечдар. Цхьа а къа хьуна тӀехь долуш кху мархи батта чуьра хьо ара ца валар хилийта иза хьайн. Хьайн коьрта Ӏалашо, я лаххара йолу Ӏалашо, и цхьаъ мукъана а хилийта, кхин даккхий белхаш хьоьга ца дан деллехь, и дан хьан дукхах йолу хан дӀаяханехь цу мархи баттах. ТӀаьххьара дисина денош бен дац хьуна, тӀаьххьара кайетта меттиг бен бац хьуна бисина. Товжа цу АллахӀе, верза цуьнга, виса цуьнца цхьалха хьайн дагаца. Товжа цуьнга даггара баккъалла а дохко вале хьайн дӀа мел даханчух. Карор ву хьуна и АллахӀ, и хьан дӀа мел даханарг дӀадойуш. Ахь ойла йой цу къематдийнахь долу хьал АллахӀа дуьйцуш: «وبدا لهم ما كانوا يحتسبون», шайна ца моьттинарг карор ду царна шайн тептарш тӀехь. Ахь ойла а ца йина долу, хӀара хир ду ма ца моттара суна хӀокхахь, бохуш, хьо цецвийр долу хӀуманаш хьайн тептарш тӀехь хьуна каро доьлча, амма кхечеран хьал дуьйцуш, церан хьал муха хир ду? АллахӀ шен обанца дӀакъевлина, шен лай тӀе а валийна дӀалачкъор ву. ХӀай шен лай, дагадогӀий хьуна хьан тептар дӀа а диллина, хьуна мер кӀела а тоьхна? ХӀай сан лай, хьуна дагадогӀий ахь дуьнен чохь хӀара-хӀара къа дина? ДагадогӀу, я АллахӀ. ХӀара-хӀара ахь дирий? Дира, я АллахӀ. ХӀара-хӀара ахь дира, хӀай сан лай? Дира, я АллахӀ. ХӀара а динарг хьо вара? Вара, сан Дела. Ва хӀара даьллера хьоьгара? Даьллера, сан Дела. АллахӀ тӀаккха олуш: Ас уьш дуьнен чохь къайладахийтира хьан. Ас дуьнен чохь юьӀарш ца хӀоттийра хьо. Маццул дара хьан и къайлаха долу къинош? Ас хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттош, ас хьан къайладахийтира уьш. Ас хӀинца юьхьӀаьржа ца хӀоттош гечди хьуна, дӀавало ялсамане аьлла дӀавохуьйтуш. А кхин болу лайш АллахӀа иштта хьан къайлаваьккхина шена дуьхьал хӀоттийна а юьхьӀаьржа хӀоттор воцуш, оцу тептар тӀера а цо дина долу къинош дӀадойур долуш. Хьо кхетий хьан Дела муха ву? Оцу хьан тептар тӀера а и къинош дӀа а дайина, тептар хьан делча, цу тӀехь и къинош карор доцуш дӀадайина. Уьш хьуна мел кӀел тоьхна а, нахана хьалха ца дуьйцу вай, Дала ша хьо цхьалха ваьккхина, хьоьца цхьаьнца. Хьуна уьш мел кӀел тоьхна а, хьо юьхьӀаьржа хӀоттуьйтур воцуш, тептар тӀера дӀа а дайина, хьуна къинтӀера волуш. Иштта волу Дела ву хьан Дела, АллахӀ, хьо вирзиний цуьнга тӀаккха? И Дела ву и хьан Дела, АллахӀ, Дала мел йоуьйтуш бус хӀора буьйсина, мархий бутт болуш боцурш, хӀора буьйсина, буьйса кхозлагӀа декъе яхча дуьненан стигала тӀе а вуссий олуш, мила ву соьга далхо шен къинош долуш, гечдийр ма дара ас цуьнан. Мила ву хьашто йолуш, балхаца, некъаца, ахчанца, бохчанца цхьаъ оьшуш мила ву соьга деха, ас лур ма дара цуьнан. Хьо до цхьана неӀаре вахана вукхуьнга, ас дӀалур дара хьуна кхана, я цхьа кӀира даьлча бохуш, декхар доккхуш лелаш ву, и дерриге карахь долчу АллахӀ боху хьоьга дуьненан стигала тӀе а воьссина. Мила ву хьашто йолуш, ас кхочушдийр ма дара цуьнан. Дуьненан хьашто юй цхьа а вуй миллионаш дезаш, миллиардаш дезаш, ас лур ма дара цуьнан. И миллиард, триллиард и ша дерг кхоьллинарг ма вара со, ас лур ма дара, цхьа а вуй. ХӀора буьйсина. Ахьа цу хенахь хар деш Ӏуьллуш ву. Хьо хар деш Ӏуьллуш ву цу хенахь. Хьан АллахӀ, хьан хьашто юй техьа бохуш дуьненан стигала тӀе а воьссина хьоьга кхайкхар дечу хенахь. Хьо телефон чохь, TikTok чохь, Instagram чохь воллуш ву, хьан АллахӀ дуьненан стигала тӀе а воьссина хьуна ма оьший бохуш, хьоьга кхайкхар дечу хенахь хьуна хезаш вац. ХӀей, сан лай, хьуна хӀума оьший? Хьо дохко вер волуш кхана хьуна балий дер долуш къинош а дуй хьан, ас гечдан? Тоба дой ахь соьга? Лаьий хьуна юхавала? Бохуш хьоьга кхайкхар деш. И ву хьан Дела АллахӀ. Далахь, ма балийта, хӀара мархий бутт, хӀара аьтто мукъана хьайн карара. КхидӀа хьайх мел чӀогӀа боьха хӀума хир елахь а, хӀинца дика хӀума хила. ХӀинца цу хьайн дерриге къинойх мархий бутт дӀабаьлчхьана алий, хьайн кел раж хӀоттий дерг, тӀаккха хьан тоба къобал ца хуьлу ма аллара. Кхин дийр дац. Амма хила там бу хьоьга а дийр дац аьлла тоба дахь а, и боьха хӀума цул тӀаьхьа хӀума дац. Я хӀума далахь а, хьоьга и хӀума а хилахь а, хӀинца и кхидӀа хир дерг, и Делехь ду, хӀинца. Я АллахӀ, дийр дац ас, кхин дӀадели. Ша долчух, ша долчух чам баккхий хьайн цу боьхаллах, цу хьайн дерриге къинойх. Баккъал дохко валий хьайн дог АллахӀан гайта, айхьа мел динчух хьо юьхьӀаьржа хӀоьттина, муха ди ас, оцу кепара волчу АллахӀан муха хили со хӀоккхул Ӏеса алий, гайта цу АллахӀан хьайн дог. ТӀаккха айба цуьнга ши куьг. И АллахӀ муха ву хаьий хьуна тӀаккха? ХӀокху хьолехь и АллахӀ муха ву хаьий хьуна? ВаллахӀи, ву и АллахӀ. Ахь хӀинца цу хьолехь ши куьг айбина ахь АллахӀе дехча, моццул доьхур ду ахь? Ши куьг айбина моццул ду ахь доӀа? Минот, 2 минот, 5 минот. ХӀинца ахь ши куьг охьадахийта. И ахь эхь хеташ ву и АллахӀ. Ахь и ши охьадахийтале хьуна жоп ца дала. Хьо кхетий? Цо хьуна жоп кхана лам бутт 10 шо даьлча луш дац. Маца луш ду? И ахь шега айбина долу ши куьг ахь охьадахийтале жоп ло цо хьуна. И ахь охьадахийтале хьуна жоп ца дала эхь хета цунна. Ахь сужудера корта хьалтаӀбалле хьуна жоп ца дала эхь хета цунна. Эхь хета АллахӀан? А, эхь хета АллахӀан. Ва хьоьх эхьий? Вай санна йолчу боьха хӀуманех эхьий? Хета АллахӀан, хьуна жоп ца дала эхь хета. Вай санна йолчу цу боьха хьакхарчашна жоп ца дала эхь хета цу АллахӀан. Ахь ойла йой, иштта ву и хьан Дела АллахӀ. Цундела ма балийта. И мархий бутт хьайх тӀех И тӀаьххьара дисина денош ма дахийта хьайх, хьайна тӀехь цхьа къа долуш. Цхьа къа, цхьа къа долуш хьайна тӀехь ма балийта и мархи бутт хьайх тӀехь. АллахӀ цу дерриге къиношна гечдинчех дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дийна цо. Сук Ӏаддина йиркъ цо. Цо ши куьг цо лаьтташ дац, сайна кадвелла йиркъ цо. Цо. Да?